Komið í sælir og blessaðir, góðir áhorfendur, nær og fjær, þetta þátturinn Bubbi og Lobbi, Sigurður G. Tómasson og Guðmundur Ólafsson, komdu blessaður Guðmundur. Komdu sæll, Sigurður minn, ánægjulegt að sjá þig hér í dag. Ja, það alltaf gaman að hitta þig, Guðmundur. Já. En við vorum að tala skatta síðast. Já. Og þetta náttúrulega var dálítið hröð yfirferð. Já. Yfir svo mikla skatta, það var bara svo, það var eiginlega varla hægt að koma þeim fyrir á tæpum hálftíma. Við vörðum okkur ekki á því hvað þetta voru mörg ítem eins og sagt er. Það var 20-30 nýju skattar og skattahækkanir sem hafa dunið yfir þjóðina. Við þurfum aðeins að svona Já, það var nú kannski nikja á þessu. Það er best að byrja á því að aðeins að rifja upp svona þrjár síðustu myndirnar. Ég var líka spurður sérstaklega út í þessa mynd hérna sem nú á skjánum. Já. Og þetta yfirlit hagstofunar neyslu útgjöld vísitölufjölskyldunar. Þetta opinberar tölur. Já, já, og þetta mynd sem fengin að láni úr hérna ritgerð eða skýrslu alþýðusambandsins skatta. Kjör. Og kjör. Já, kjör já. Almennings sem kom út bara fyrir nokkrum vikum og afar vönduð vinna á bakvið. Nú, hér til dæmis verið að sýna neyslu útgjöldin hvernig þau hafa breyst. Frá fyrir ári og þú sérð hvernig þetta að það allstaðar samdráttur í allri neyslu. Neyslu útgjöld alls hafa dregið saman 20% vegna þess að ráðstöfunartekjur hafa minkað. Já og það kemur auðvitað beint fram í neyslunni. Já, já og hvers vegna hafa ráðstöfunartekjur minkað? Já það eru tvær ástæður. Já. Það í fyrsta lagi náttúrulega kreppan og hrunið. Gengið, verðbólgan. Viðskipta kjörinn og verðbólgan. Verðbólgan hefur lækkað laun. Beinlínis. Já, já, og síðan þetta náttúrulega atvinnulausir menn sem voru áður í vinnu og svo frá viðs. Menn hafa mist vinnu 2 og 3. Jú, jú. Þannig að og mist yfir vinnu þeir sem að þó halda aðalvinnunni sinni. Og síðan hafa laun verið lækkað þar sem að hafa verið yfirborganir. Já. Og það mjög mikilvægt að hafa það í huga því að við höfum verið með svolítið tvöfalt hagkerfi. Verkalýðshreyfingin hefur verið að berjast bara eiginlega í svolítið tómarúmi. Það með sér sum verkalýðsfélög hafa beinlínis samið þetta eins og var ferr. En ef við lítum nú áfram á þessa mynd sem er þarna á skjánum, að þá hefur dregið saman útgjöld í mat og áfengi og föt og allt dregist saman nema tvennt. Já. Og það greitt húsalega og liður vegna húsnæðis sem eru nú í staðalega vextir og þess aftar. En aðal atriði þarna greitt húsalega. Þetta sem sagt það sem er kallað húsnæðiskostnaður í vísitölu. Já, já. Og aðal hækkunin þarna er gífurleg hækkun aukning á útgjöldum fjölskyldna til hérna leigu. Já. Og það af tveimur ástæðum. Það í fyrsta lagi vegna þess að margir hafa mist húsnæði í kreppunni og þurfa að leigja og það hefur aukist. Leigumarkaðurinn erfiður, það mikil spurn eftir leiguhúsnæði sem hækkar verðið. Já, og svo það hitt að það hefur lagður skattur á leiguna. Sérstakur skattur. Fjármagnstekjur skattur, hann hefur verið hækkaður úr 10% í 20%. Og þetta þýðir bara það að allir þeir sem að eiga húsnæðu og alltaf fara að leigja, þeir reyna að koma þessari skattahækkun á leigjandan. Og það geta þeir þegar að eftirspurnin er svona mikil. Eftirspurnin er meir en framboðið. Akkurat. Það ekki flókið. Þannig að þessi liðir eru beinlínis afleiðing af skattastefnu ríkisstjórnarinnar. Þessi tvei liður og þessi mynd. Og hverja skildi þetta nú hitta verst? Þetta hittir verst þá sem eru tekjuminni og neyðast til þess að leigja. Já. Það er nú bara svoleiðis. Þetta eru þeir hópar í samfélaginu sem erfiðast eiga. Já, og þetta er bara að tala sínu máli, þessi mynd. Það er að vísu hér menn sem er að halda því fram að skattar á Íslandi séu bara hóflegir.
Það finnast svoleiðis menn. Já, já. Og ég veit nú ekki... Og þeir all margir. Já, ég veit nú ekki hvaða hagsmunni þeir eru að verja. Nei, þú myndist einmitt á það síðast, Guðmundur. Já, þetta er mynd þeirra alþýðu sambandsmanna skatta á Norðurlöndum, skattbyrði. Já. Og hérna á þessari mynd eru línur sem sýna skattbyrði miða við tekjustig. 150.000 og upp í miljón. Sjáðu. Og þú sérð sko að flest Norðurlöndin eru þarna í þéttum hóp. Íslendingarnir eru þarna með lægsta byrði fyrir þá tekjuminnstu. En það líka rétt að geta þess að sko verkalýðshreyfingin hefur alltaf passað upp á það að lægstu tekjur hafa ekki minkað að kaupmætti. Nei. Verkalýðshreyfingin hefur passað upp á það, þannig að ég myndi Það eiginlega nánast það eina sem þeir hafa náð að passa vel upp á síðustu ári. Bara síðustu 10 ár, þá hefur verkalýðshreyfingin sýnt þann manndóm að verja þá sem eru vestur og settir. Þeir hafa reynt líka að verja þá sem að þykja eftirlaun eða örorkulaun. Já, en það hefur ekki tekist gagnvart þessari ríkisstjórn. Þú sér það sko að dönsku skattarnir eru þarna töluvert hærri. Já. Og þeir hafa fengið tiltal frá OECD, efnahags- og framfarastofnun Evrópu, og þeir eru varaðir við þessari hérna, ótrúlegu skattastefnu að hækka skatta svona mikið. Og þú sér það að þeir eru þarna kannski 5-10% ofar en aðra Norðurlandaþjóðir í skattheimtu. En þetta, það er ekki allt sem sýnist? Nei, þarna er ekki allt sem sýnist. Þessi mynd er tekin frá þeim alþýðusambandsmönnum og þarna er búið að reikna inn í 4% lífeyrisgreiðslur sem teknar er af launamönnum. Já. 8% hérna 8-10% sem atvinnurekendur greiða þar að vísu eitthvað af því tryggingagjald. Já. En það er hérna 8-10% sem er greitt inn á lífeyrisreikning launamannsins. Já. Eru í raun og veru skattur sem mundi væntanlega renna til launamannsins ef einhver lífeyrissjóður væri. Já, sko, það var samið þetta bara á sínum tíma. Já. Gegn, sko, því að kaupið hækkaði ekki. Akkurat. Það er auðvitað þá einfalt mál að segja. Þetta er ígildi launa sem eru tekin og lagði í sérstakan sjóð sem fólk ræður ekki yfir. En það er ekki aðalatrið. Samkvæmt þessari mynd, þá er þarna skattur til dæmis á Norðurlöndum miklu hærri og það er ekki síst vegna þess að á Norðurlöndunum er gjarnan það sá háttur hafður á í sambandi við lífri að það eru svo kallaðir gegnum streymis sjóðir og það er tekið í þessa sjóði í gegnum skattin. Já. Þannig að lífeyrisgreiðslur á Norðurlöndum eru mjög mikið inn í þessum skattatölum sem þarna eru. Mm. Þannig að þarna þyrftum við að leiðrétta annarkort með því að taka lífeyrisgreiðslurnar út á Norðurlöndunum eða bæta þeim við á Íslandi. Og já, annarkort. Já, og ég prófaði að bæta þeim við á Íslandi plús að bæta við svokvöldum verðbólgu skatti. Það er ekki allir sem gera sig grein fyrir því að verðbólga, ég við skulum segja að það sé 10% verðbólga, já. Þá jafngildir hún 5% skatti sem rennur til Seðlabankans. Já, Seðlabankin gefur út peningana og sem er í raun og krafa á Seðlabankan. Nú ef að þessir peningar rýrna í vasaðinum, þá minkar krafan á Seðlabankan og hann hefur tekjur af þessu. Greinilega. Þetta eru tekjur ríkisins sem eru teknar á almenningi og það er mjög mikilvægt að reikna þennan verðbólgu skatt til þess að átta sig á hvernig óstjórnin er í landinu. Já, og hvað hún hefur í fyrir með sér? Nú, ég segi til dæmis að ef við erum með 6% verðbólgu eins og núna, að þá þurfum við að bæta 3% skatti þarna við sem OECD yfirlitið tekur ekki með. Já. Nú ef við tökum þetta tvennt, bæði, við skulum segja við tökum nú ekki nema svona 7% af lífeyrisgreiðslunum og 3% verðbólguskatt, þá er það 10% skattahækkun sem er í reynd tekin af Íslendingum og kemur ekki fram í þessum samanburði. Nei. Ef við myndum gera það, þá lítur myndin svona út.
þá lítur myndin svona út. Og þá er ennþá sko talsvert hagstætt skatthlutfall hjá þeim sem lægst. Já, fyrir lögin sem eru fyrir neðan 200.000 þá vorum við heldur lægri heldur en Danir en við erum miklu hærri heldur en önnur Norðurlönd Enga síður og síðan þegar kemur upp fyrir 250-300.000 þá eru skattar á Íslandi hærri en í Danmörku og ég held því fram að sé þetta rétt að þá eru við með mestu skattpíningu í heimi Talungjum ef að það líka tekið með reikningin Guðmundur að við borgum hæsta virðisaukaskatti í veröldinni Já, það er nú reyndar inn í þessu sko. Já, það er inn í þessu, en vörugjöldin, eru þau inn í þessu? Nei, ég er ekki alveg með þetta á hreinu en ég segi... Eða ýmsar aðferði sem nota hér við álagningu gjalda eins og vörugjaldana og virðisaukaskattsins sem að við leggjum á alla flutninga líka til landsins Já Og svo tolla ef þeim að skipta ofan á það. Er þetta sko, tíðkast þetta hjá öðrum? Nei, við erum með, sko, það er nú hefur... Við refsum okkur alveg sérstaklega fyrir það að búa hérna út í Ballarhalli. Já, en svo líka annað, sigur, og það er nú gömul og góð regla í hagfræði, að það sé ekki skynsamlegt að leggja á mikla skatta þegar að illa árar, þegar það kreppa. Já. Þá ferð þú ekki með svipuna út og lemur skattgreðendan. Vegna þess að hann á í vök að verjast. Það sem hefur gerst undanfærin 4 ár er það að í kreppu hefur ríkisvaldið þjösnast á skattgreðendum með gífurlegum skattahækkunum og við fórum yfir þessa skatta síðast. Og þannig þetta hefur leitt til aukina undanskota að það er engin efi á því að það gerir það. Nei, það er engin efi á því að skattarnir hafa hækka rosalega og ég ætla, það má alltaf deila það hvernig á að bera saman skatta milli landa, skilur við. Já, það er mjög erfitt. Það er mjög flókið mál og alls konar styrkir koma nú á móti, skilur við. Danir hafa til dæmis verið sérlega örlátir og alls finnst sér bídrög, sósíal bídrag, leigu bídrag og svona. Nú, þetta hefur nú ekki verið mikið hjá okkur, en síðastliðið sumar þá fengum menn töluvert sko vaxtabætur. Nú eru miklu herrin hefur verið, þannig að þetta er nú kannski eitthvað að færast í þá áttina. En það breytir því ekki að þessi einfaldi samanburður sem að OECD birtir er mjög villandi. Komum betur að þessu eftir hlé, Guðmundur. Bætum heilsuna með göldrónum frá Villimey. Virkni og vellíðan. Tugir fermingagjafa á tilboði fyrir hann og hana. Sendum frítt úr vefverslun. Líndesign Laugavegi 176 og lindesign.is. Mikið úrval af glæsilegum kjólum og fatnaði í stórum stærðum. Sendum frítt land allt. Skoðaðu úrvalið á curvy.is. Silfurhús kynna einstakar íbúður að Þorrarsölum 9-11 í Kópavogi í jaðri golfvallar með ævintýralegu útsýni og aðeins spölkorn í þjónustu og íþróttaaðstöðu. Nánar á silfurhús.is. Magamikstúra úr íslenskum fjallagrössum örvar meltingu og mýkir hægðir. 1000 ára notkun við magakvillum segir sína sögu. Fæst í heilsubúðum og apótekum. Húseigendur athugið að versla við okkar félagsmenn tryggir þér ekki bara hámarks gæði heldur einnig ábyrgð á okkar vinnu. Málarameistarafélagið í 85 ár, málarar.is. Smurbrauð við öll tækifæri. Fundir, veislur, fermingar. Brauðbær í nær 50 ár. Brauðbær.is. Reynslu mikið fólk á sviði rekstrar, bókhalds, Skattamála, ásuppgjör, stofnun félaga, skattaráðgjöf, persónuleg og vönduð þjónusta, praktika.is
Allar stærðir af kojum og rúmum fyrir sumabústaðin og barnaherbyggið, húsgagnaheimilið Fossaleini 2, húsgagn.is. Betra loft, betri líðan. Viðurkenndu lofthreinsi og rakatækin bæta gæði loftsins. Eirberg stórhöfða, eirberg.is. Bertolli er úr hágæða ólífuolíu, alltaf mjúkt og auðvelt að smyrja. Fáðir Bertolli á brauði. Bertolli, af matarborði Miðjararhafsins. Fáir bílaframleiðendur treysta bílum sínum jafnvel og Hyundai, sem býður 5 ára ábyrgð og ótakmarkaðan akstur með öllum nýjum Hyundai bílum. Upplifðu nýja tíma með Hyundai. Hyundai, kauptúni 1. Hvað vilt þú hafa í laun við starfslok? Með Allians auka lífeyristryggingu getur þú haldið 100% af launum þínum við starfslok. Allians. Tryggir þína framtíð. Í dag var ósköp venjulegu dagur. Ein manneskja kom til Selfoss í fyrsta skipti. Fólk fór í grímubúning. 20 fóru í sinn fyrsta ökutíma. 18 manns ákveðu hvað þau ætluðu að verða þegar þau yrðu stór. 8 giftu sig. Ein manneskja varð 95 ára. Og þessi sá tvífara sinn í fyrsta skipti. Og í dag, rétt eins og alla aðra daga, fengu 42 Íslendingar afgreitt tjón hjá TM. Ef eitthvað kemur fyrir, þá viltu vera hjá TM. Bættu smá Amsterdam í líf þitt. Icelandair. Langar þig að prófa eitthvað nýtt? Nú ferðu reyktan kjúkling frá Holta. Grunnur að góðri máltíð. Leggjan 2013. Grjót harðir verkfæradagar. Skoðaðu blaðið á húsa.is. Ótrúlegt úrval. Komdu og gerðu frábær kaup. Húsasmiðjan. Sjávarútvegur með laskaðar undirstöður gagnast hvorki byggðsinni né þjóð. Heilbrigður sjávarútvegur styður heilbrigt efnahagslíf. Einhamar Seafood, Ísfélagið Vestmanneyjum, HB Grandi. Heimilið mitt, þar er alltaf mjög líflegt. Nýtt Ajax, alhliðar hreingerningalögur, sýnir bjartari hliðar lífsins. Hægri grænir ætla að setja neyðarlög fyrir heimili fólksins í landinu strax eftir kosningar og leiðrétta öll verðtryggð húsnæðislán 45%. Hægri grænir er flokkur fólksins. XG.is. Þú ert að horfa á INN, Íslands nýjasta nýtt. Við vorum að tala skatta áðan og þær sko skattarnir hafa nú verið til umræðu núna í kosningabaráttunni. Já. Og það er nú kannski rétt að byrja aðeins á sjálfstæðisflokknum. Já. Sem að hefur sett fram kosningaloforð miklar skattalækkanir. Já, já. Og tilteknar sko tegundir af skattalækkunum sem eiga að gagnast þeim sem skulda mikið. Já, já. Og þá á eftir því sem ég skildi varaformann flokksins þá á þetta gerast þannig að skattalækkanir að minnst fólkst að hluta það er renna til að greiða niður höfuðstól lánana. Já, já. Ég veit ekki hversu nákvæmlega þetta hefur verið reiknað út eða hvort að útvekslan liggur fyrir en Guðmundur, það er alveg ljóst að sko, það þarf einhver að borga. Það er alveg sama hvernig minn fara að því að þeir alltaf greiða niður til dæmis skuldir þeirra sem að mest skulda. Já. Einhver verður að borga það. Þetta... Já, Jón Steinar Gunnlaugsson, hann hefur verið með núna tvær greinar í Morgunblaðinu þessi mál. Mm. Sem eru afskaplega skýrar. Já. Og það er eins og feskur andblær þegar maður les greinar hans. Það er ekki þetta endalösa rugl það að það sé þetta fella niður verðtryggingu, lækka lán, bara eins og ekkert sé. Sko, gallinni þess, en hins vegar, þá verð ég að segja það, að
að í þessum greinum Jóns Steinas þá hefði hann mátt gæta að einu sem að er mjög mikilvægt og það er sko það er þessi staða sem komin er upp að hérna það eru kannski 30.000 fjölskyldur sem eru í vanda þar að veru kannski 10% fjölskyldna sem að væri hugsanlegt að hjálpa 10% nei hérna 10.000 er hægt að hjálpa 10.000 eru svona mörkunum og svo eru 10.000 sem engin leið er ekki hægt að koma að þó að þeim verið gefin eftir öll verð bólga og allt þá gengur það ekki þetta er einfaldlega margra ára uppsafnaður vandi og það verður náttúrulega þegar það kemur ef fólk lendir í gjaldþroti eða einhver slíku þá verður samfélagið náttúrulega rétt að hjálpa hönd en það sem mér finnst að Jón Steinar hafi gleymt er það að fjármagnseigendurnir sem kröfuhafarnir að þeir verða að huga að því að þetta eru tugir þúsunda af lánum sem að eru í vindinum og það er alveg áreiðanlegt að það er betra fyrir þá að semja við skuldarana heldur en að keyra allt í þrótt missa allt í þrótt það er engin ef á því þeir myndu kannski ná tangarhaldi á eignum Já, en þeir myndu bara... ekkert geta gert við eignina nei, en það er að vísu sko verkalýðshreyfingin er núna undirbúa breyting á stefni í sambandi húsnæðismál sem konum... að mér líst mjög vel á já, en bara það sem að mér sýnist liggja á bakvið er það að þegar að menn afnema eða ég vil banna verðtryggingu þá eiga lífeyrissjóðir raun og verið ekki kost á neinu nema eiga bara íbúðuna sjálfur Guðmundur, ég ætla bara að segja eitt það er ekki hægt að banna verðtryggingu Nei, það getur verið. Það er ekki hægt. En sko, þú veist aldrei hvað þingmenn geta verið rúklað. Nei. Þeir voru í Bandaríkjunum einu sinni að ræða það hvað það verið ekki rétt að láta pí hlutfall milli þvermáls og ummálsvings vera bara þrýr. Já. En ekki 3,14-15. Einmitt. En það var nú ekki samþykkt. Það var ekki samþykkt. Nei. Munaði litlu. Munaði litlu, víst. En bara málið er það En lífeyrissjóðirnir sko frammi fyrir þessum síföldu kröfum afnámverðtryggingar þá eiga þeir þann kost bara að eiga íbúðunar og leigja þær. Í staðin fyrir að þú sért með lán og borgir á lánina, þá leigir þú íbúð og borgir leigu. Og þá hækkar verð á íbúðum bara jafnt rétt samkvæmt verðbólgu skilurðu. Og lífeyrissjóðirnir verða ónæmir fyrir verðbólgu. Já þeir sko en húsbréfakerfi við sögum þannig að núna meðan við erum með sko gjaldeyrishömlurnar og geta lífeyrissjóðirnir ekki fjárfest nema mjög lítið fé erlendis. Fjárfestingakostir hér innanlands eru afar takmarkaðir. Þeir eru bara í steypu. Ávöxtunin af fénu í sjóðunum sem auðvitað almenningur á erfiður. Er sko hún er mjög erfið og það er hætt við að ávöxtun í lífeyrissjóðunum eða ávöxtun lífeyrissjóðanna skulum að segja verði bara mjög lítil næstu ári. Mér sýnist að þetta nýja húsbréfakerfi sem Alþýðusambandið hefur talað fyrir falli mjög vel að þessu kerfi þessu já, þetta er. Já, já. Sko, mér sýnist að þessi gert ráð fyrir stórkostlegum ríkistuðningi við þetta húsbréfakerfi sko, það gefur auga leið ef hérna, á að selja þessi húsbréf og opnum markaði án verðtryggingar að þá voru það afföll gífurleg miklu, miklu meiri en menn hafa séð áður já, við munum nú eftir húsbréfum við munum eftir húsbréfum þá voru 20% afföll já, og þessi afföll verða rosaleg til að byrja með og það gert ráð fyrir að ríkið hlaupundi banka með mismunin já. Og ég segi sko þarna er í raun og veru verið að hugsa upp kerfi fyrir lífeyrissjóðuna til að mjólka ríkissjóð ég get ekki séð betur en það er nú ekki endilega... ég veit ekki sko það er náttúrulega er þetta þannig að síðan að verkamannabústaðakerfið var lagt niður og leift að selja íbúðurnar á frjálsumarkaði þá er engin kostur fyrir fátækt fólk
að eignast þak yfir höfuð. Það ekki hægt. Ekki lengur, það ekki hægt. Það bara fyrir það brennt alveg. Nú, en við ættum nú kannski að líta á kosningaloforðin og hvað stjórnmálaflokkarnir hafa verið að segja. Fyrstur var nú kannski Framsóknarflokkurinn. Jú. Hann, og það voru, hvað, það voru nú svona aðal í tvennu lægi, eru þeirra lofa? Það eru að segja sjálfir að þessi niðurfellingarpólitíki á þeim Já. Kosti 240 miljóna. Já, það sjá allir að það gengur ekki upp að velta því að vera skattborgara. Það er 50% af, það bil, 40-50% af fjárlögum ríkisins. Já, já, það er tvöfaldur virðisaukaskatturinn allur. Það er tvöfaldur allur virðisaukaskatturinn. Já, já. Hvernig er hugsunin að greiða þetta? Ég get ekki séð, Nei, það, þar sýnist mér framsóknarflokkurinn ætla að nota sömu penningana tvisvar. Ég sá góða hugmynd það, það er hérna hægfræði nefn í Manchester, já. Hann leggur það til að öll þessi lán, þau verði saminnið í eitt og það sé verði tekið lán í Seðlabanka. Já, já, hörðu, býttu nú hægur, Seðlabanka, taka lán í Seðlabanka, hann á ekkert. Seðlabankinn á mínus hann á ekki neitt gjaldeyrisforðinn tekinn að láni já, og allt sem heitir baktrygging krónunar bara 0 krónu virði það einskis virði já, og þetta að koma í ljós núna að, fjármálastjórn undangengina ára hefur byggst á hörmulegum mistökum já og peningaprentur já, já. Því að nú erum já, ég hef verið tölur alveg frá 800 miljardum upp í 2000 miljardar sem er umfram peningaeign í kerfinu já, já. Og hvað þýðir það? Nú, þetta er bara þýðir það þýðir það, það að gengi krónunar er skráð allt og hátt Já, það þýðir bara það að ef að gjaldeyrishöftin eru afnuminn Já, þá fjalli gengið Þá megi búast við því að dollarinn fari í 200-300 krónur Já Hann er núna 130 eitthvað svoleiðis Og við myndum fá að dollarinn fari í 200 og jafnvel upp í 250-30 Já 300 krónur Og þessi, þetta áfall Já, ég held að það myndi nú klára Hrunið var smáræði Hrunið var smáræði með það sem í vændum ef, þessir menn halda áfram að stjórna svona Já, en sjálfstæðisflokkurum setti fram hugmyndir Já, já að semja við þá sem að eiga stærstu kröfurnar í þrotabúbankana og þessa svokvöldu snjóhengju já. Það sé að eiga svona miklar kröfur í íslenskum krónum og eiga þar með hluta af þessum yfirprentuðu peningum í raun og mér fannst þetta nú vera skynsalett hjá sjálfstæðisflokknum en þetta voru eiginlega tímamóta tillögur á þessum flokki vegna sem þeir sögðu við viljum semja alltaf 75% niðurfellingu ef ég skildi þetta rétt ég fylgdist með þessum og ef að það tekst ekki að þá munum við skattleggja þá Ég fylgdist með þessum umræðum í sjálfstæðisflokknum mjög grannt og það var vegna þess að það voru tveir menn sem báru dáldið hitan og þungan af þeim umræðum. Það var Heiðar Már Guðjónsson og Þorlindur Kjartansson. Þeir meðal annars gáfu út þennan bækling hér sem er myndað hér hérna upptöku erlend gjaldmiðs, nýs gjaldmiðs og svör við spurningum það. Já. Og þeir eru nú heiðu skilin fyrir að hafa tekið saman þennan bækling og við kannski spjöllum hann síðar. En það sem að hérna, ég tók eftir var að ályktun sjálfstæðisflokksins efnahags- og peningamál voru mjög merkileg. Þar kom til dæmis þessi, kom til dæmis þetta fram í ályktun sjálfstæðisflokksins. Íslenska krónan í höftum getur ekki verið framtíðar gjaldmiðl þjóðarinnar. Ef stefnt er að því að Íslendingar í kosta því að taka þjótti aðaltúl og svo frá við. Já, Þessi setning getur ekki verið framtíðar gjaldmiðlþjóðruna sem ég... Þetta er tímamóta samþýtti á sjálfstæð. Já, ég meina að þeir eru einfallega að segja að krónan sé ekki á vetur setjandi. Og þetta er í algjöru andstöðu það sem blessaður formaðurinn þeirra segir. Já, já, en sko að vísu eru þeir að tala þarna hafta krónuna já. Og að hún get ekki gengið en ef að ekki væru hér höft þá myndi
eins og við vorum að rekja á þann, þá myndi gengið lækka þegar í stað. Já. Gríða það er því sko mest áföll í Íslandshögunni. Veistu það, ég lít nú á sko verðtryggingu sem vissa tegunda... Hún er tegunda höftum. Gjaldirisöftum, já. Já, já, já. Þannig að það eru tvenns konar gjaldmeilar í gangi, annars vegar verðtrygg króna og hins vegar... Hins vegar óverðtrygg króna. En, og þetta er svona kúpukerfi? Já, en sjálfstæðisflokkurinn með miklu fleiri tillögur. Það er til dæmis, þeir voru með tillögur um að dragu skattheimtu og það voru þessir hérna sem sjást á skerminu núna, tekjuskattur einstaklinga og færiður í eitt þrep, það er nú svona smekksatriði meira, hvort að ég verið í tveim þrem, það skiptir engu máli, það er ekki aðalatriði málsins, lækka fjármagnsskatt, tekjuskatt fyrirtækja, hann er núna 20, var 18, tryggingjaldið, hefur nú alltaf verið lofað að afnema það, virðisaukaskatt sem jafnframt verður aðeins í einu þrepi, það er nú búið, sko, alþjóða gjaldeyrissjóðurinn benti nú mannum á það að ef menn afnæmu allar undanþágur frá og skatta afslætti virðisaukaskatt sem eru nú er ekkert annað en niðurgreiðslur. Þá mættir lækka skattin í 20%. Já. Og þetta myndi umsvifalaust draga úr verðbólgu. Það er engin ef á því. Og það er alveg ósýnilegt að menn skuli ekki huga betur að þessu. En við komumst ekki lengra, Guðmundur. Nú, það er bara, ég ætla bara að sína manni hér langan lista sem sjálfstæðisflokkurinn ætlar að lækka. Já. Og hérna, við verum að fjalla þetta betur í næsta þætti. Já, við skulum fara yfir þennan langa lista. Já, svo skulum við tala loforð hjá öðrum. Já.